So yan sa mong harvest mo no, kabangang sako tapos aron tigad na lansones. Harvest ang tanan ta tigo-ubos na kang kulapnet. So ngunyan ma-harvest kita ng lansones. Igawanan ta mo ng punta nga ning mahiling ta magkahurulog. Grabe na kayong hurog oh. Para karakan kan kulapnit. Ang hurulog na hindi. Ang grabe ang hantik oh. Ito natin ang mga hulog na eh. Balapa na. Nahulog. Sayang. Makatana na kita ka na lang kaon sa langya. Oh. Grabe pakalangkaw. Sa katuntahan na sana. Hindi mo sutigad dirita. So yan sa mong harvest mo no, kabangang sako tapos aron tigad na lansones. Kaya mga 20 kilos na oh.